Ida-ne'e mak fiar ne'ebé hatudu husi sarani bairru Becora Auhun. Hafoin de vizita bairru foun Kolam Vitória durante semana ida nia laran, sábadu foin lalais ne'e sarani bairru foun Kolam Vitória akompaña Ilha Sagrado Coração de Jesus hodi entrega ba sarani bairru Becora Aldeia Auhun. Sarani Becora kraik simu Ilha Sagrado Coração de Jesus, tuir fiar ne'ebé sarani ne'e iha. Sarani sira partisipa másima, simu ho tebe-dai, lee poezia, hato'o lia dadolin husi lia-na'in bairru ninian. Vizita Ilha Sagrado Coração de Jesus ne'e hanesan parte ida husi programa Parókia Becora nian ne'ebé realiza kada tinan lima. Iha tinan ida-ne'e hanesan vizita espesiál ba sarani iha parókia hotu-hotu hodi komemora tinan 50 ezisténsia Parókia Becora ninian. Vizita ida-ne'e la'ós mai haree hela de'it, maibé mai konvida ita hotu atu book an, atu hakat daudaun kona-ba iha kreda hodi ita prepara an hodi selebra tinan 50 ne'e. Ita-nia festa sei halo iha Juñu 2015, kompleta tinan 50 ne'ebé parókia harii iha Becora iha tinan 1965. Ilha Sagrado Coração de Jesus ne'e sei hela hamutuk ho sarani Auhun durante loron 12. Ami kontente tebes, simu Ilhas mai ami-nia leet, nu'udar ha'u-nia boot ida, Nabilan Na'i Jesus Kristus mai ami-nia leet. Ho vizita Ilhas ida-ne'e, atu fó vontade tomak, espíritu mai ita, atu nune'e ita bele forte nafatin iha ita-nia vida nu'udar sarani. Durante estadia iha bairru ne'e, Ilha Sagrado Coração de Jesus sei halo peregrinasaun ba bairru Becora kraik tomak, ne'ebé kompostu husi grupu lima, ne'ebé kada grupu Ilha Sagrado Coração de Jesus sei hela ho sira durante kalan tolu. Ilha Sagrado Coração de Jesus nian to'o ona iha bairru Becora kraik, Ilha sira-ne'e hela iha ne'e. Semana rua la'ós ita mai rame-rame de'it reza hamutuk, maibé semana rua tempu ba ita, atu ita ko'alia ba Jesus, rona saida mak nia dehan ba ita, simu no rai iha ita-nia fuan. Liuliu ita lori ninia liafuan sira-ne'e hadi'a ita-nia moris hodi besik liután ba Maromak. Iha momentu importante ne'e, sarani bairru ninian, kada família sei hasa'e orasaun hodi hahi'i Ilha Sagrado Coração de Jesus. Tema ba vizita Ilhas ne'e mak haklaken tan Evanjellu iha ema ida-idak nia an. Ho tema ne'ebé eskolla bele fortifika liután sarani sira-nia fiar ba Na'i Jesus Kristu nu'udar Salvadór ba sarani tomak, no sei lori mós roman foun mai sarani iha bairru Becora Auhun. Tuir ajenda, hafoin de vizita bairru Becora Auhun, Ilha Sagrado Coração de Jesus sei vizita Becora Sentru iha fulan Maiu.